Ce soir, laissez derrière vous le confort du présent. Laissez les lumières, les bruits familiers, les murs sûrs. Fermez les yeux et imaginez un monde qui bascule lentement, presque sans bruit, comme une porte qui se referme alors qu'on ne regardait pas. Nous sommes 1914. L'Europe retient son souffle, sans encore comprendre que souffle va durer des années. Dans les villes, les cloches sonnent avec une gravité nouvelle. Dans les villages, des affiches apparaissent sur les murs, l'encre encore fraîche, les mots officiels, irrévocables. Mobilisation générale. Les hommes quittent leur maison avec des gestes qui se veulent simples, presque ordinaires. On embrasse une mère, une femme, un enfant. On promet de revenir vite, avant que les saisons n'aient changé. On parle de quelques semaines, peut-être quelques mois. On croit encore, la guerre a un visage clair, une fin proche, un sens évident. On parle d'honneur, de devoir, de drapeaux qui flottent au vent. Personne ne parle de boue. Personne ne parle du froid qui s'infiltre sous la peau. Personne ne parle de l'odeur persistante de la terre retournée. Le monde ancien est encore là, mais déjà il s'éloigne. Les gares deviennent des lieux suspendus entre deux réalités. Sous les verrières, la lumière tombe sur des foules immobiles, qui essaient de ne pas trembler. Les valises sont petites. Les adieux sont trop grands. La vapeur des locomotives monte lentement, se mélange aux voix, aux pleurs retenus, aux mots d'encouragement répétés comme des formules fragiles. Les mains se serrent plus longtemps que d'habitude. Les regards s'accrochent, comme si l'on pouvait retenir quelqu'un par la seule force des yeux. Les jeunes hommes montent dans les wagons avec un mélange étrange d'enthousiasme et d'inquiétude. Certains sourient pour rassurer ceux qui restent. D'autres gardent le silence, déjà tournent vers un horizon que personne ne voit encore. Quand le train démarre, les bras restent levés longtemps dans l'air. Les visages deviennent flous derrière la fumée. Les quais, les maisons, les rues familières s'éloignent, puis disparaissent. Le voyage commence. Et avec lui, l'éloignement du monde connu. À travers les vitres, la campagne défile paisiblement. Des champs tranquilles, des rivières lentes, des arbres immobiles, sous un ciel indifférent. Le monde semble intact, comme si rien ne pouvait troubler. Dans le wagon, les conversations s'éteignent peu à peu. Les rires se font plus rares. Chacun se perd dans ses pensées. Des images. Une porte qui grince. Une table en bois. Une voix familière appelant par le prénom. Les uniformes sont encore propres, les mains aussi. Les visages portent encore les traits de la vie d'avant. Mais dans le silence qui s'installe, une compréhension lente prend forme. On ne part pas seulement vers un lieu. On quitte un temps. Puis, un matin, le train s'arrête. Le silence est différent, plus lourd. Au loin, un grondement sourd traverse l'air. Ce n'est pas l'orage. On marche longtemps avant de voir les lignes. Puis soudain, la terre semble s'ouvrir, comme si le paysage lui-même avait été entaillé. Des cicatrices profondes traversent les champs, brisant toute continuité. Les traits apparaissent, creusés, à la hâte, irrégulière, sombre. On y descend comme on descend sous terre, l'air change aussitôt. Plus humide, plus froid, chargé d'heures mêlées de boue, de métal et de fumée. Les parois suintent. Le sol cède sous le poids des pas. Des planches instables tentent de créer un chemin là où rien n'est solide. Le ciel disparaît derrière des sacs de sable empilés. L'horizon n'existe plus. Le monde se réduit à quelques mètres de terre étroite. C'est ici que le temps va se transformer. Dans la tranchée, le temps ne s'écoule plus comme ailleurs. Il s'étire, se répète, se confond. Le jour ressemble à la nuit. La lumière ne change presque pas. La pluie tombe fine et persistante,
Elle transforme le sol en une masse lourde qui retient les pas. Les vêtements restent humides. La peau ne sèche jamais vraiment. On attend, toujours, une relève, une lettre, un ordre, quelque chose. L'attente devient une présence constante, presque une voix silencieuse, qui accompagne chaque pensée. Les hommes parlent peu. Les souvenirs prennent plus de place que les paroles. La guerre, ici, n'est pas seulement dans le bruit. Elle est dans cette immobilité forcée, cette tension qui ne quitte jamais les épaules. Puis, sans prévenir, le silence se brise. Un ordre bref circule. Des gestes rapides, précis. Les corps se mettent en mouvement avant que l'esprit ne comprenne. On grimpe une échelle, on sort de la tranchée. Devant soi, un paysage méconnaissable, gris, troué, recouvert de brume et de fumée. Le bruit devient total. La terre tremble. L'air semble vibrer jusque dans la poitrine. On avance parce que les autres avancent. Chaque pas est un effort contre quelque chose d'invisible et immense. Puis comme une vague qui se retire, le fracas s'éloigne. Le silence revient, plus lourd, profond, chargé de ce qui ne se dit pas. Après le bruit, il reste la peur. Pas une peur éclatante, une peur lente, intérieure, qui s'installe comme une fatigue supplémentaire. Elle se lit dans les gestes retenus, dans les regards qui se perdent au-delà des choses visibles. Certains hommes parlent seuls. D'autres restent immobiles, les yeux fixés sur un point que personne d'autre ne voit. La guerre ne se contente pas de transformer les paysages. Elle entre dans les esprits, y creuse des traces invisibles. Là elle reste silencieuse, persistante. Les jours passent, et avec eux vient une usure profonde. La nourriture arrive quand elle peut. Pain humide, portion trop légère pour des corps fatigués. On mange lentement avec respect, comme si chaque bouchée était une promesse fragile. On parle de repas anciens, de tables familiales, de cuisine chaude. Ces souvenirs, une forme de chaleur intérieure. Le froid accompagne la faim. Il s'infiltre dans les épaules, dans les pensées. Les nuits semblent plus longues ici qu'ailleurs. Au milieu de cette dureté, quelque chose subsiste. Un geste simple, une couverture partagée, un mot murmuré quand la nuit devient trop lourde. Les hommes se racontent des histoires. Certaines sont vraies, d'autres inventées, peu importe. Elles créent un espace fragile où l'on peut respirer autrement que par nécessité. La guerre enlève beaucoup, mais elle rend chaque geste humain infiniment précieux, comme une lumière discrète dans un paysage obscur. Un jour, presque sans prévenir, le bruit s'arrête. Pas avec éclat, pas avec cérémonie. Il cesse simplement, comme un souffle qui s'éteint. Les hommes sortent des tranchées lentement. Le ciel semble plus vaste qu'avant. L'air paraît trop léger. Le monde continue, presque intact, comme s'ils n'avaient pas vu ce qui s'est passé sous sa surface. Ils rentrent chez eux. Les routes sont les mêmes. Les maisons aussi. Mais quelque chose a changé, profondément, silencieusement. La guerre finit sur le papier. Elle continue dans les silences, dans les nuits agitées, dans les souvenirs qui reviennent sans prévenir. Et longtemps après, quand tout semble calme, certains entendent encore, au fond d'eux, un écho lointain.